Емдінса Илляшор посёлокын воссис выль амбулатория. ФАП-сӧ тані важӧн нин виччысисны. Сійӧс кыпӧдны босьтчылісны 20-ӧд воын на. И со бурдӧдчаніныс дась. Ӧні пациентъясӧс кутасны примитны шоныд да сӧстӧм жыръясын. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Выль ФАП восьтыны волісны Илляшорысь став йӧзыс. Медпункт виччысисны уна-уна во. Важыс дзикӧдз нин киссис, джоджыс вӧйис, пытшкас кӧдзыд. Ӧні ставыс вежсис. Тані ставсӧ лӧсьӧдӧма, мед сетны мортлы медицинскӧй отсӧг. Я вас всех поздравляю с открытием такого замечательного фельдшерско-акушерского пункта. Ставнытӧ чолӧмала, ФАП-сӧ дыр стрӧитісны, кык во. Шуа тіянлы ыджыд аттьӧ, мый виччысинныд, эскинныд миянлы. Фельдшер Закира Тавровецкая уджаліс важ медпунктын 35 во. Выль ФАП-ыс мойд кодь шуӧ. Ва, би, ӧнія оборудование, паськыд кабинетъяс. Во-первых, тепло, хорошо, уютно. Тані лӧсьыд, шоныд, весиг лов шыыд кыптӧ, а водзын вӧлі шуба, гын сапӧга да мун дай примит пациентъясӧс. Сёрнитан накӧд, а пӧрччӧдны полан. Бӧръя воясӧ зэв кӧдзыд вӧлі. Стрӧитігас вӧліны мытшӧдъяс, подрядчик нюжмасис, отсӧг вылӧ волісны посёлоксаяс. Но сэсся уджъяс помалісны. Выль медпунктын некымын пыранін да весиг медиклы оланін. Самое главное, что это единственный ФАП, который построен с двумя входами. Тайӧ дзик ӧтка ФАП, кӧні кык пыранін. Ӧтиыс бур дзоньвидза йӧзлы, мӧдыс вуджан висьӧмаяслы. Найӧ пыр жӧ веськалӧны фильтр-боксӧ, сэні видлалӧны инфекционнӧй висьӧмъяса йӧзӧс, кодлӧн ОРЗ, грипп. Илляшорын олӧ 300 морт, на лыдын 55 челядь. Гожӧмнас овлӧ унджык. Неважӧн на пенсионеръяслы да ветеранъяслы ковмыліс ветлывны райцентрӧ. Ӧні ылӧ оз ков мунны. Я очень рада, что у нас открылся новый ФАП. Зэв нимкодь, миян тані 150 ветеран, ставныс уджавлісны вӧрын, ставныс волӧны ФАП-ӧ. Важ медпунктыс шогмытӧм нин вӧлі, ӧні видзӧдан да радлан, праздник. Выль ФАП-ын местаыс тырмас и локтысь врачьяслы. Кварталнас ӧтчыд волӧ акушер-гинеколог. Ӧнісянь кутас примитны аньясӧс выль югыд кабинетын. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, Алёна Ладыгина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Емдін район.